Tobwate various courses, tobwate agriculture, tobwate electrical and electronics, tobwate automotive, that's mechanical engineering, tobwate sections, tobwate building, or diploma, artisan, tobwate nechi nyinge chirijiko ba Harvard in any institution. Igo bono nare wa appeal, abaiboli, bareta abana, banyare ko babago trainingwa, egeko garanto bwato bumanyi. Kosomia abana baitu ko bariga ni munyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance tap kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto, so it's good moja for admissions ya January mapema. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top-quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate, and swimming to enhance mental skills, discipline, and swimming ability. Safe and reliable school transport. Omwanchua omurigireria ne marogoba yendengi yango kwaligania ekeonga chinsainye tosangamo naye nkumanye bunabereka gwateka imena isko yorogongo rwagusi botambe eliana ngoro kwa dipo na sanya asense moye bimanyerero ni gutokubwatirana na Wilson Makori igo tiyotaka senchira yobwenge tutara leta senchira yoboime. And as a university here, we have tried to adjust our budget accordingly to be able to provide these services to the young people that was being supplemented before by the donors. Rituko ry'enyamoreo kwenyeruye ime na isiko ry'orogongo rwagusi asegekuru ky'abatukiri abantu gwetanga nebinyinyi ebyo. Wacha kitu yenye imehappen ukweli ifanyike, because we can't be complaining alafu watu wana ignore to ignorance. Because mimi nilimwambia kama ni socket tutaki kununua, mimi nitanunua socket. Umuriro gwateka chinsemo chia keroka na gutiga sarenene ase chia matechio. Tukurigima. Onye kura teyo mubuko aya nayo muchori mutanga ni bumurayo mube. Mwanyure. Umurayo mube ni gagochoro n'umuntu uri utaywaka kura. Abasani go bagandete gosegetwa kweri kya gose kubwata ebibande mu njere ya muyo kuyarigania sobochori obonene buri bosio. Kera omwaka etarikie yemo omutinyo 12 ni goli manyekanite buna World AIDS Day. Eyo rituko lya lero ekarutocha kakuru se county ya Kisii ababwatani ao na boige serikali ya county ya Kisii nigo basangererekana ase university ya Kisii rituko lya lero asogo sanga ebirengerero na bogo gukwanira chinchera chogwetanga kuru asubureire bwenyamoreo gose binyinyi byenyamoreo gukwana chinga ki echo rituko lya lero ababwatani abwe nigo basanga chinkwana asebono batebanga ningo babegete merobelio anene guchia seke goriege kego sabasae asebaba bakonyora maigirio chinchira chowetanga nabo igo
kwebeka buya gose komenya buya ke bocheno muno tukumanyibwa no mulikito Matilda Obaigwa. Nekero rituko ria rero rire rituko ryo kuinyorania igoro yoburire bwenyamureo ase ensengima yani World AIDS Day. Nigo ababwatani ao kurase county ya Kisii rituko ria rero banyara gusangiririkana ase University ya Kisii unenchereyemo yo kuinyorania igoro yeritukeli. Okay, today we are commemorating World AIDS Day. And we have joined with and so as a university we take it upon ourselves to ensure that we sensitize the students, we create awareness, and even go ahead provide condoms for them to be able to just give them healthy lifestyles. And also we are empowering them to be responsible on matters health. Waukwana kurwa ase chinsemecho nigo banyara gukwanira ekiringa ekyo kere ogokeya okwambukira kuburiro boiga anene muno ase egati yabasaye nekero banyara kwerebuna umubaro bwabasaye nigo onyare ko bagokomentekana kubwa muno bali babwate ebinyenye byenyamureo. And other stakeholders from around here just to have a chat with the young people on how are they responsible on matters of HIV/AIDS. We have peer educators there who are taking our young people through and the understanding of what HIV is in detail, what is happening, the new trends that or new trends of infection, and what are the modes that we may have to use to get to prevent ourselves from new infections. Na kurwa asensemo yabasaye nigo banyara kwichanira okonengetwa asegati yabari bamenyete nebinyenye byo engana batebire etari koira balia babwato muchando yo asinchira ere endonge. There is nothing that HIV will hinder you from. The only challenge is sisi tuko na stigma, like we fear getting tested and we fear taking drugs. Ama kama uko shuleni na waomba wakubwa wetu pita pale shuleni uweze kupatia hizi advices ili wenye wako na hiyo uweze kuishi vizuri na watupatia nguvu. Bono okuboria nigo kwabwa tukirgo chase abantu bonsi banyare wetuma nabo igo banyare korengwa ase chinyagitari ao bunencheremo yo kwemanya nabo igo gokeya okwambukirania egati yabarabo. One is that we must test ourselves, do frequent testing, just get to know where we are, our status, so that we prevent infecting others, and we also able to live positive possibility of getting to give birth to a negative child and still raising a negative child, provided you follow what the doctors are prescribing and rather the regimen they have arranged for you. And what I want to encourage people is that you can still have HIV and get HIV-free kids. As long as you accept yourself and move on with life, nothing is wrong. Nakurwa asense moyende nigo batebire asesabali yiga umuchando oraroro okokeiwa wetibesa chirichigo tomo anena mono tibesa chabiri chikwato kwa chinse chinde unabono enseri ya Marekani gocha asechinse chireme yorogongo rwa Africa engana batebire bono yanyare koleto umuchando asisegi yokorwania umuchando boboriro boiga. And even if the funding was coming from the donors and that has been reduced, we have to step in and now support our people. And as a university here, we have tried to adjust our budget accordingly to be able to provide these services to the young people that was being supplemented before by the donors. Na sisa bali yokurwania gukora na bwigogokeya ebinyinyi byenyamureo bali bonse babwate obororo bwiga bwenyamureo nigobono basaye banyare kuburirwa banyare wesokia sobonge banyare korengwa banyare gwetanga anene muno asogokiania obwanchani bwagenkyo na bwigogotumeka nonye emepira chingaki baokora obwanchani nigobono abangina babori wekero bakobonkia abana babo bakogenda ase chinyagitari na reporteri gatembe kuraiga ase University ya Kisii erieta Matilda Obaigwa. Kutigara soro botioruo imeye county ya Nyamira nigo omuyigo yokorekana ase getigie skuru yoboroso ya Kebirigo eyo gotoke wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira ase ababwatani ana barobai kirana aso wikirania litukelio lya World AIDS Day chingaki Dr. Stephen Wando oyuromo head of health finance and
policing ime county ya Nyamira aikirana na kora umuyegoywe asate banga abasubati abange ni gobagendete komenteka asomu baro ko bwatekana numubaro olibwa basacha okonekiwa n'abantu bare nebinyinyi byenyamore babona tukomanywa n'umulikito Fatgard Gisemba nase omonyiga buchengira rituko ry'enyamoreo ensengima ase kaunti ya Nyamira yachengira ritukerio ase skuru y'oboroso ya Kibirigo aiga nigo yaenekiwa buna ebinyinyi by'enyamoreo mbigendrete kwenekiwa imeye kaunti ya Nyamira ase abang'ina gose abasubati bare ase omubaro omonene gekoreng'aniwa na basacha baria babwate ebinyinyi ebyo. According to the 2025 Kenya HIV estimates, 25,000 people are estimated to be living with HIV in Nyamira. Out of that, 14,200 people are currently enrolled and receiving care and treatment in our facilities. Out of these, 4,900 are male and at least 9,800 are female. A reminder that the burden of HIV continues to fall disproportionately on women and girls. This HIV prevalence stands at 2.67%, higher than the several counties that surround us, a clear indication that Nyamira still faces significant challenges in reducing new infections. Kubatikana n'umuyiga oyo nigo abasubati baria baibwatiranetie basabirwe wesokia eryo korengwa na keranyarekane buna ebinyinyi ebyo byanyorekanire nabo omwana agokonywa n'abanyagitari eryo tanyora ebinyinyi ebyo byenyamoreo ase boigo bakwanira amarito amapema koba ekemo kiabo keria gekwirira abantu abange kwambukirania ebinyinyi ebyo. Faced by our adolescents and young people, Nyamira continues to witness high rates of teenage pregnancies, rising cases of school dropout, and significant levels of gender-based violence. The social vulnerabilities fuel new HIV infections, especially among adolescents, girls, and young women. This forms a triple threat that undermines the health, dignity, and future of the youth. Igati yabo bakinire kubarene binyinyi ebyo nigo ensemo yabo baire abando moyo buna nabo bakomenya buna omuntu ndebwensi na kendetikeyo kerasinye kubabwatetie amachikonsi korengana na banyagitari. Nilisaliwa katika kijiji cha Ibucha huko Sironga na mama yangu alifariki na papa yangu pia. Hapo kwa kusaliwa kwangu nilipatikana tu nimesaliwa na virusi. Hiyo miaka yote mimi nimeishi nayo, nikafanikiwa nikaolewa, ndio kuna papa ya huyu na ni Mjaruo. Usifikirie eti utaolewa ama utapata watoto, utapata. Na vile mnaona huyu hapa, huyu mjamaa ako sawa. Msikue na shaka ama usijione ufai kwa vile unaweza jifikiria, usifanye hivyo kabisa. Hiyo tu ni kitu inakuwa ya dunia na inapita tu, lakini Mungu mwenye alituumba yeye hawezi katuacha na anajua hiyo sababu ilikuja aje. Omweri oye basabire kera oyomo utiga kubanengeta abaiga bare nebinyinyi ebyo naboigo okeania eriomana asechinga amo nebintu biria birairere omuntu kwenyora asa kongu egento kerairere konyora ebinyinyi ebyo. Among our children, at least 582 are living with HIV and 800 adolescents aged between 10 and 19 require target protection and support. Young people aged between 15 and 24 account for 1,460 individuals living with HIV, reinforcing the urgent need to strengthen youth-friendly services and empower our adolescents with accurate information and access to prevention tools. Hinko ripotara gatembe koraiga se skuru y'oboroso ya Kibirigo egotoka imenye wodi ya Bunyamatuta West Mukirange County ya Nyamira. Fatgard Gisemba.
Emambia ya lero omuriro nigwateka ase chinsemo chia keroka na gusamba enibe nyinge anene eywerengete aborokigwa barasama igerio ase nyagitari ya keroka level 4 kuringana na barobo nigo ekageire okolipuka we socket ase nyumba engana yaretete omuriro yu na koleta sarenene ucha sabarokigwa abo bono bare nokogania chinga kia bamenyi bensemeywe bakwanirengane yo asoboime na kubulia serikali ya kaunti ya Nyamira koleta egari yo kulimio omuriro chinsemecho eligo konya ebikora bingabunebyo nabo igokwanira inga nigo baranyore obokoreri obwo asobwango chingaki kaunti ya Nyamira erabeke ensemo ya keroka koba municipality unatokomanywa n'omuriko ito Paul Kapokara nege korekio kenyara kabage okorekana emambe ya rero ime y'umucujiga okeroka ase enyomba ya boroki wabaiga abo barahase megelyo yani industrial attachment ime yetinseme chiga chinyagitari ya keroka enyomba yabo yanyara kabage kubwata omuliro nabo gete saa 12 kiamambia nagandira kawaida ko rosi bintu byo nebi hoteli naliyo abaisika mbaro bamenyeta bakemtisi bari batatu babere batirimboka bagenda kawaida esukuru ya burugura keroka oyo motigara nyumba oyo moyo bonekera tigara nyumba ngendete gasini ga munyoka onte ondangeri nganjwa ngakeiga nari namo buringi kiabeire onte nganya yandimiri stima igokoranga anikende ngerokora babika batiga bonokiri kiare gwoka ndoje ngane gesuntekere liokirikire nyumba kurengana mo nabaiga nigo bamenyeta ase nyumba yiga batatu kurinde babere nigo banyara ko bagotangana kuboka na gwikirana asinya gitari asuyo matigara nyumba na kuboka konyorege sintege tindia muneli okiri nene elio didira unyara ko bagakomenyoka kurigia obokonyi. Mimi nimeamka asubuhi, I was asleep by the way, nilishindwa kupumua nikajivuta nikatoka nje. The first thing nilifikiria ilikuwa nikuja niambie nani tuzime stima because nyumba zingine zote zinge explode, but sikuwa naona anything. Nilitoka nikakuja nikamwambia tuzime stima. After tumezima stima wakaanza kuenda kusa kuangalia because hata sikuwa najua what was happening. Wenzangu walikuwa wametoka wameenda hosi, bado mimi nilikuwa nifuate but nilikuwa nachelewa kiasi. Mtu saidie, justice ipatikane, wacha kitu yenye imehappen ukweli ifanyike because we can't be complaining alafu watu wana ignore to ignorance. Because mimi nilimwambia kama ni socket tutaki kununua, mimi nitanunua socket uweke. Mtu anasema tingojea nyumba zingine zikitengenezwa tutawekea. Na nyinaboni ge bintu byanyara ko babiko yebinga se nyumba yiga ase batanyara ko bagokonya kende gyonsi gento bono beso kirina kugendera ko boli abali bali no moyo bugwanja kwene kingango bakonya bali ngano nyene chianga endagera indokera bakonye kugendera na gukora amegiria yabo. After kuitwa tukapata kweli vitu imeungua zote na vile tuko tu hivi, hatuna any cloth, hatuna any food. Alafu pia simu ya mwenzetu imechomeka. Wazazi hata wameshangaa, hawajui hata watuambie nini. Sasa hatuna chochote vile tuko hivi. Tunaomba msaada kutoka kwa wasaidizi wowote, MCA wowote hao wenye watatusaidia juu sisi ni wanafunzi. Wenzetu hawana manguo, mimi mwenyewe sina nguo vile tuko hivi, hatuna hata mahali pa kulala, kila kitu imeungua kwa nyumba. Tunaomba msaada wa serikali. No mweli oye abamenyukura sinseme chiga cha keroka nigo bagende ko bakubuli serikali ya county yenyerekane buna umucyo keroka mbwango mono onyara ko bagokwegwa municipality kwani kibunango leta bale igali lyo gusiga sigira emibasokano yemerero eli gutanga yanga bunayiga na gutanga chiasara chikoletwamo nemerero igwateka achachi. We are requesting the government, actually the county government, kuweka hiyo mama ya fire extinguishers zikuwe tayari, hizo msiba moto, hizo magari hizo kubwa zikuje zikaa hapa ndani, at least zikaa at least county yetu hapa karibu. Ndio saa hii asubuhi tumengangana kufunja madirisha, kuweka maji, kufunja kila kimali, ndio tukamaliza hiyo mambo. Egingo report rigetaseni kya wanjete kya Gatembe kuriga imeye omuchokeroka imeye county ya Nyamira inchigonguru kwa Polycarp okara chingaki ebunge ye senate egenderete kubara chinsa eliogo chaka egeikaro kyogokwanira okurusi wabisiko mugavana we county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo maega yowakwa wechikura ase bunge ya Nyamira na kurusi wa abisi
ase omobaro bwa impeachment korwa saba emisiebe county ya Nyamira nigo kati y'abamenyi korwa chinsemo ao imeye county ya Nyamira besokirie elio gokwanera engane yega asokona n'ebirengerero byabo n'emiroberio yokorusiwa kwayo bisi umugavana Amos Nyaribo munatokumanyigwa no muri keto Fatigad Gisemba chinsa ne chinge chitigarete erie bunge yesene echie gukwanira okurusi wa bisi buna umugavana Onyamira omuske Amos Nyaribo nigorero ense mugete yabamenyi kurwase county ya Nyamira besokire na kurwa ebirengerero byabo kubwatikana ningana ejeiga Inchele ni kengara kuranganyo chasa maoni ane ni tagete ati mugavana raba site kyagire county ya Nyamira igenge survey Wano muna ncheke nende nkarirange nyo abante bambo nitoisiro ikanyamira bona ndi kurugura abakurukana tegoche ngabona ma NFP njenita ete mugavano yo senate yanche tokonye Elie tadia ne ko kujoni ko rutente Nyaribo torarwa de ta tokoreire turate benge yo korire koranche etua sabo monene Yesu nyasao munasareti ka tie tua sorora eseneti yeito nego jigo ikaransa ka tokonye omugako yagenda timoki asa mareta ngoro kwa finle ongero kali eke chief chengre teri kukumbura community aba nyagitari abago temechi maiga mbanya gwaka nona sini na ndi sukuri abantu bakora nyagitari maiga mbanya gwaka ose koligere buya na ndo manye buya ground te majority kora sibedi ngoro kwa Reverend Evans Nyangau kwa kanisa Mission Church ere town ni kitano ya etire ntora track record ya ekia kolire na garata track record ya igo ntubwatisa babu yo kumutwara egekogera tugete gutwara umuntu ogotoro kya bari resources muna cyo kolemero emerobiri county as a governor nabwene tegotenena muna chikabana chide nkoro aiga abamenya basabire omoseneta Onyamira kurigereria emechando erimiye county ya Nyamira anene ekero bagwicha guchaka gukwanira igoro yokurusigwa kwa bisi omugavana Onyamira erio bamuirania bisi gose bamutumika aki uko sapa omuntu kurukuseneta yeito mugeni okongo otokonye nande mugako yotama skwira ne town asa kwira ne town etauni buneraire eyereire buno omuntu obisidio oburangeti nina kuchache ekero ekonyoreka ne town eraire no muntu udio konyetenenera naro nekibesa ngo tomukire kururugoroka ojonda gutoma ojonde senator akara gutoma kibesa ekyo nekingoro bakunyete bagotinde kanse kibesa bune taranta ense moyende bayeganirie ebunge ye senate eyo bamwanjire omugavana Nyaribo erio akore etamu yaye buna omugavana ekeria batebire buna nigo yatigaire egeka kyomwaka oyo mobuka erio tosoe asobochori obonene matukana makati garite awari gotige gavana ekore mirimo yae kwa sababu Nyamira asobore mane umyete by the way ende ya umire tali bono yachaka kumia ukare ne umyete ese goto ekananga umugavana abwati magoso manena ara mubeke awena ta kore mirimo yae matuka yatigera makete 27 onyoro umugavana umugabo umugavana naye raundi egoko minchori baitewe chinga kine chinge nantu abana inchi banyamira ntumyete na magenda Hinko reporter Gatembe kurwa igase county ya Nyamira inje Fatigad Gisemba Libolio linene lyelituko nelio mugaka kubolia nga inakuja kuchache Gotigana na yuwe mwancho muligereria abasaini go bagenda tegosegetwa kweli kyabuna ba kichikura chinsemo omuroberio ogendererete ko aligania abantu anena sobochori obonene bole bosyo bo mwaka bwe 2025 na ibere asichinse gose anene asense ya Kenya gokwana lituko lero asomo sangererekano okorekana asichabisi chia Jubilee
ase chinsemo chiamarani bunge ya Kitutu cha Chenothe County ya Kisii aba gwatani ao ningo baikira nororo chingaki Isaac Nyaoga Munyoncho oyoro muna siasa kurwa sorgongorwe atebanga oko tabwaterana gose abasai gotebwaterania anena sogwa kachikura eliogochora abarai nengane gendrete gosegeta abarai batakaneri goswasi chiabisi engana bona aruro kubule guchesa abasai weso kyana kubwate bibande elio batware chinguru chiogochora abarai asichiabisi baranyare gokora emiremo asobo ikeranu nande buneganire muna tukomanywa no muri Kito Daniel Ontiri. Siasa cha Kitutu cha Chenothe me county ya Kisii nigo chiarolekanire koiro mokondo munga bosio bobochorio bonene asensemo boraibu aye bwabono bolinse ye kyama ya UDA kyama ya Jubilee nigo boigo ngora chiarolekanire koiro belia bosio bobochorio bo na segetambokero kya bwangoiga no koigorwa kwa abisi ye kyamekyo inse yomoske Dr. Fred Matiang'i asensemo ya chaburuti imeyamarani Jubilee engakiri aeta ete abwetu ekura senye njoto tabwate presidential candidate bali twarenge members ba Jubilee engakiri nande butoro oboniga ntoma ete omuchando we nyumba yaito ya Jubilee asore nande wetera omurai we kiama His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and the deputy party leader who is our presidential candidate. We have restructured the party and we are moving on readiness for the 2027 elections. Kubotekana nayo yabisiga nigoliti kulia lero yatarirwa na gusirwa n'umwana siasa Isaac Munyoncho ni chinga kichio hoteba oyiga n'umuchakana tu asekyamekyo enaenda go support a party yani. I am a member of the Red Army and this Red Army is everywhere in Kisii and Nyamira. It is everywhere in Kitutu cha Chenothe. This is the army that is going to win in 2027. Ukwana chinga kecho ni kuboigo akwanero kugania kwa basae kubwatira koboko umurubiri yogendrete. Asekiribuna ikiyoka na kikira abaeli baga liochora barai bukugania kwabo. Tobwatira nini kiama gitu ya Jubilee. Aso okobwata chikura aso bonge. Ebijana bitu ibwata chikura aso bonge na litoranyare gotebanga umurayo itonoyo. Murai nukwana no muntu bosai gotego konya. Nkuribatereka sene kyagatembe kurega Kitutu cha Chenothe hasi county ya Kisii. Literane nguru kwa Daniel Ontiri. Mwanchu murigereria abuno tokobekera omwerio bwa maya chinsa inye etarikeya mo mutinyo 12 omwaka oyoiga kurinde producer ne nigambo lya libolio lyabanga lyankongerake na nchina boranga tikanga mbolie ine omonto otamenyeti ne kenyinyi kyoborire bwenyamoleo noreme kunyoma ose kunyomwa no muntu bwate ekenyinyi kinyamoleo ne libolio tu eliana nkoro kwa dipo na sanya ensemo yimanyerero Wilson Makoli nigora koganiri obotegereri obuyano burigirire obuya asigeta seni kyagetembe tomirane ekero munguru aranche tigangutige no bosemi bwagatembe no mugaka ochoi Magaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo kara abantu mbatugete chiombe bari kogenda ekerisi bono bagotebana ki ne kyanya kamo ginyariso liomo cha butori nyankuru kyarane nengo yoketigarete inchyanjete mondo okumba liso data chiombo okumba liso kyachire chiombe roninki ebese chiombe gento kiek abantu bawo balioire chiombe gento ki no boli mubwao ebintu bilioire ira ngoro ngambia mono kwanso bwate bintu bwata abana baliwo kuna gwetogeria abo togori eliso kabisa lenda bintu bya oborongo nyo no bolimo onye ne chiombe no ne chingoko kirende paka no mutugete paka jingondi chingunyiranze paka chimpira mete chama ne chisimpagera lenda buya no chiale ngo kale bale otana ki ne kyanya kamo ginyariso liomo chiabutori yankuru kyanene ngo yoketigalete nchianchete muntu ukumbalizo kyachire no ne chibesa akabesa ubwate kalende bya tona gushaka syakeria bara nora wajira ozenga chukwachi koche to kumanya bono ngebintu ebyo ngaki ebintu ebyale ngenje kabiro Magaka ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo
Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Shukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational